bravo bravo si aceasta quando vede la lume intratare cat es pare grazie grazie bravo bravo hai Ionica ci, ci, bravo ooo Bravo, bravo Cine a dat? Vali Vali! Bravo, Timi! Bravo, Neasiu! Vali! Vali! Ală marcajul acolo! Vali! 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 Excelente! Excelente! bravo Andrei haide ah Iulica te ha uita la el bravo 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 vedele bravo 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 no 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 oh bravo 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 porta inverno pra poco a lui poter imparare a ciò l'autore bravo bravo asa asa urca urca bravo toate jocul nu mi se nu mi se petro petro asa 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 Ai veta bravo bravo hai comassa marč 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 andiamo rimanere si rispondo il bravo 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 vedea vedea as fragen bravo andrei Hai da'I solutie, ajuta! Udru! Hai, Timi! Bravo, Turcu! Ia tu, Erika! Ia tu, mori! Reversi! Iesi, esi, esi! Iesi, esi, esi! Iesi, esi! Iesi, esi! Iesi, esi! Ionita ma'i flut! Iesi, esi! Iesi, esi! Bravo, binetul, Norici! Hai, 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 hai! Unut, unut amendo! Agite! Puntul robert, urut robert! Ai, Iesi, esi! bravo bravo Non è un pozzo! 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 Hai hai! Scurgo! Scurgo! Andou! Vai repede! Vai devono da quello! Vai doormi da quello? Vai nascendo la tigre! Vai nascendo la tigre! No, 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 no. bravo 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 boliți, boliți, vin și-o la primit trebuie fântule apătă eu unde trebuie dacă nu puteți să o dăm la ei dacă nu puteți să o dăm la ei apătă eu apătă eu dacă mai cea oameni liberi mai spate bravo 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 timi bravo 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 m PP sonor Sì, scusate, scusate mai rapida! Sì, scusate! Bravo, bravo! Sì, scusate! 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 Bravo, Boris! Sì, scusate! Sì, scusate! Cusate, faci ela mai rapida! Bine, oi! Bene! Stai la primila Ri slit! Bravo! Bravo, I redesign! Bravo, bravo! bravo Andrei Sucat-i bine Acolo te-ai atacat Sucat-i ajutat la primul om Da Sucat-i spate Am trebuit Sucat-i spate Sucat-i spate Hai ajuta Darius tu Ajuta-i Ajuta-i Aja Azi Allora, allora! Adopera portarare! Boris, hai scutato da lì! Hai scutato! Mișcate! Portarul scuera! Speriamo se gioce con portarul! Hai attaciam bine! E' per lomb! A presto! A presto! schimba schimba, schimba e non repede un, doi, e dai bravo non è grava dai, dai bravo bravo bravo, bravo, bravo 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 Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.